Tere, hea vaataja. Tots olen. Täna räägin teile jutu pealkirjaga, mis on teemal Sleeping Dogs. Ehk siis jutu pealkirjaks, mis on Sleeping Dogs. Sattus see mäng minu kätte mitte siis juhuslikult nagu paljud viimased mängud, vaid pigem juba valikuliselt, ehk siis sai muretsetud endale Square Enix bundle pack ja sellest siis meelega võetud see mäng ette. Aga igaks juhuks läheme selle menüü pealt ära. Miks ma selle pealt kiiresti ära lähen, räägin ka. Nimelt selles mängus meeldib mulle väga see muusikavalik, mis siin on, aga kuna YouTube on muusikavainulik keskkond, siis igaks juhuks ei lase mingit muusikat liiga pikalt, läheme mängu sisse ja siis saab natuke täpsemalt rääkida, millega tegu on. Ehk siis, tegu on Open World mänguga, nagu öeldud pealkirjaks Open World mäng siis, jah, välismaa keeli, eesti keeli siis avatud maailma mäng või siis seiklus adventure mäng. Noh, ei ole vist väga mõtet eestistada neid väljendeid, ei tule sellest nagu nii head nahka kunagi välja. Tegevus toimub Hongkongis ja kehastab sina kui mängija siis kodaniku, keda ekraanil ka näete, oskab väga hästi ringe teha koha peal, kelle pealkiri on siis Wei Shen ja on ta undercover, ehk siis salapolitseinik maffia ridades. Mis siis mängu sisu on? Sisu on joosta ringi, teha erinevaid ülesandeid, queste, arendada oma karakterit, kas või selliselt tosta talle uusi riideid, nagu siit näete, siis on võimalik erinevad ülakeha katted, ehk siis särgid, bluusid, muud vidinad. Ja kui nüüd vaatate, siis siin külje peal on näha ka selline niinimetatud set bonus, ehk siis kui ta midagi teatud riide esemed kokku paneb, siis moodustub selline nii-öelda set bonus ja no, saata siis näiteks antud juhul siis 5% parema melee damage. Ehk siis löögi tabavus on suurem kui kolm riide eset koos on. Ja nagu näete, võib ka trussikutes ringi joosta, kui soovite, et teie vaba valik, aga vahetame siis natukene riideid ja lähme tänava peale tuuritama. Välja tuli see mäng siis 2012. aastal juba, nii et ei ole verivärske mäng, aga sellest hoolimata pean kohe ära mainima, et kõik inimesed, kes nimetavad ennast GTA fänniks ja ei ole seda mängu mänginud, siis tuleb see mäng teil ära proovida, et see on väga, väga sarnase, enne kui toast välja minnakse, loomulikult ka kiired asjatoimetused. Ja kes ennast, jah, vabandust, et te peate seda nägema, aga kes siis ennast GTA fänniks nimetab, siis julgen soovitada seda mängu ja kätepesu on elementaarne, ka käed tuleb alati ära pesta. Kui nüüd mainisin ära siin muusika osa, siis pean ütlema, et muusika osa on siin mängus fantastiline. Mulle väga, väga meeldib ja ma arvan, et ma muretsen mingi trikiga omale soundtracki, sest siin on päris palju lugusid, mida saab kuulata. Nagu öelda, tegu on Open Worldiga ja mis tähendab seda, et siin saab ringi liikuda erinevate vahenditega. Jalgsi joosta, võtad auto, mille sa saad endal osta või jah, osta tegelikult, varastada omal autosid ei saa. Ja või siis sikli, noh, võtame näiteks selle sama auto praegu ja autos loomulikult saab kuulata muusikat ja erinevaid raadiojaamu. Saab neid ka loomulikult vahetada ja selliselt ringi kulgeda mööda linnasid. Selles mängus on oluliselt vähem tulistamist, kui seda siis võrrelda GTA-ga. Neljaga, ma viiendat ei ole ise mänginud, aga minu mõelest on see ainult hea asi, sest melee kombat selles mängus on väga hea. Hea meelega näitan teile melee kombatit, sõidan kohe kohale. Mõned inimesed on kurtud, et autoga sõitmine on siin halb. Mina julgen öelda, et see ei ole halb, see on pigem harjumise ja harjutamise asi. Ehk siis ta ei ole loomulikult sellisel niinimetatud rallimängu tasemel kui automängu tasemel kui simulaatori tasemel, mida iganes te tahate, aga minu mõelest ei ole ta kaugeltki ka halb. Nii et no nii.
näitan paari raundi siis kaklust ja räägin samal ajal. Kaklus on nimetatud Batmani stiilis, ehk siis tuleb vajutada õigel ajal nuppe, teha õigeid kombosid ja siin on mingisugune siuke nimetatud areena kaklus, kus siis tuleb vastane ära taguda. Kasutada saab ka erinevaid selliseid, noh, ütleme, kuidas ma seda ütlen, keskkonna elemente. Ja näiteks ventilatsioonitorusid, kuhu saab vastase peatpidi sisse lüüa. Saab vastasest kinni haarata ja ta visata. Nagu nägite, üks kastiine löök lõin stunni peale ja siis on selline, nagu nägite, vastane läks punaseks. Siis on selline inimetud counter-stiil, vajutad õigel ajal hiire paremat nuppu ja teeb siis counter-rünnaku. Väga tõhus rünnak. Ja kaklus on üsna huvitav ja vaheldusrikas, nii et kindlasti mulle meeldib selles mängus rohkem kaklus kui miski muu. Aga ma siin väga pikalt selle kakluse peale ei peata, muidu te jäätegi seda vaatama. Ja video kipub minema liiga pikaks. Põgenen siit ära praegu, umbes sellises stiilis see kaklus on. Mis siis veel siin mängus head on? Maailm on üsna suur, kui nüüd kaarti vaadate, siis näete, et ma olen selles linnaosas siin ja see linnaosa on nüüd päris palju nüüd missioone ära tehtud, ka kollektiivi asju on ära tehtud siin, et põhimõtteliselt see linnaosa on mul tehtud. Teha on veel see linnaosa ja siin veel kaks linnaosa. Nii et tegemist on siin mängus päris palju. Hetkel ma olen kuskil 21-2 tunni juures, nii et tundub, et ka pikkust on mängus parasjagu palju. Autodesse ei räägitud. Erinevaid autosid on võimalik võtta ka tänava pealt, mis tähendab seda, et näiteks ma arvan, et see auto mul meeldib. Ma olen treeninud välja see üks oskuse, et ma saan auto ilma siis alarmi tõstmata ära varastada. Autoga saab ka edukalt rammida, sõidad kõrval auto kõrvale ja vajutad siis nuppu ja saab siis neid puruks sõita. Niimoodi külje peale mingi selline imelik touch on nagu pandud siia siis või selline põiklemise liigutus. Kohe näitan seda jälle opa küljega sisse. Nii on politseinike päris hea rammida. Loomulikult saab ka tulistada siin mängus. Noh, selline lendav mootorrattur on alati huvitav olnud. Või siis tulistada puruks ka mõne auto rehvid, vaatame kuidas sellega mul läheb. Opa! Väga realistlik just ei ole, aga sellest tulevärk on kena, nii et ei kurda. Karakteri arengust peaks kaks sõna rääkima. Karakteri areng, siis peaks näitama menüüd, on üles ehitatud päris huvitavalt või tegelikult ei näitage menüüd. Lähme korra autost välja. Näitan pigem seda, et ma saan siin ka auto alla jääda. Okei, ma ei tahtnud seda näidata, ma tahtsin näidata, et ma saan siin kasutada ka telefoni. Ehk siis võtan välja Social Hub ja siin on olemas siis kõik igasugune statistika, mida ma teinud olen. Võrdlused sõpradega on täiesti olemas ja on olemas hästi palju statistikat. Ehk siis mida kuskil keegi teinud on, minu statistika pikemad üpped autoga, siis mootorrattaga, no millega iganes, et ja võrdlus alati sõpradega, väga mõnus vaadata. Ja samamoodi mingisugused unlockid siis, no ütleme, et seda statistikat ja seda kraami on see nii palju, et tegelikult on siin tegemist ikkagi küllaga. Siis, mis siin veel olemas on, et kui nüüd hakkasin rääkima sellest, kuidas karakter areneb, siis kus paganama menüüst on upgradeid all, jah. Siin on näha nüüd erinevad upgradeid, ehk siis on olemas kop upgradeid, ehk siis politsei upgradeid, mis tähendab seda, et erinevaid politsei missioone tehes, ehk siis nagu öeldud, sa oled või mina olen antud juhul või siis üldjoontes Wei Shen on undercover politseinik, kes saab teha siis nii politseinike missioone, kui siis koguda teatud shrine, ehk siis kuidas mis see eesti keeles võiks olla, siis ma ei tea, purskaev, no ei ole päris. Noh, okei, mingi shrine ütleme. Siis saada vastavalt elu endal pikemaks, siis facemeter on see, kui sa teed mingisuguseid abistavaid queste
ja saad sellega levelit ja iga leveliga saab siis teatud lisaomadusi lahti, nagu näete. Melee treening on siis teatud kujukeste kogumisega ja jälle, nagu näete, siis erinevad löögid, mis on võimalik siin lahti saada. Igate pidi tõhusad ja huvitavad. Lisaks siis triad ehk siis mafia questide tegemise eest saab erinevaid asju ja lööke lahti siin, erinevaid omadusi ja samamoodi siis kappi politseiniku missioonide eest. Et väga giftisti üles ehitatud upgrade süsteem meeldib väga mulle. Nüüd kui kaardi peal vaadata, siis Loose Ends, see on mul põhimissioon olemas, nagu öeldud, siis on ka hästi palju kõrvalmissioone, siin oli kaklemine, siin on mingi kukevõistlus, mis ei ole küll iseenest missioon, aga näiteks siin on rallisõit aja peale, siin on politseimissioon, mis on kõrvalmissioon, siin on, jah, nagu näha, riietepoed saab omale veel paremaid ja tugevamaid riideid osta, mis sulle annavad lisa boonuseid siis kodu on mul olemas selle kaardi peal, kus ma siis alustasin täna ja on ka olemas ka siin järgmise kaardi peal, võibolla on siin ka, neid ma pole läbi otsin, saab osta autosid, saab, no palju saab teha ja peabki ütlema, et võibolla kõik see, mis ma praegu rääkinud olen senini, on selle mängu tugev, positiivne külg ja kui nüüd otsida, siis mängus, siit oli uus auto, me otsime kõigepealt sellest autost raha välja, ma näitan seda ka, et lisaks saab röövida rahaautosid, mis on ka GTA 4-st kindlasti tuttav teema, eks ju. Aga kui nüüd rääkida selle mängu negatiivsetest külgedest, siis pidin tegelikult mõtlema, et kas ja mis siin üldse negatiivne on. Ja võibolla see, et tänavad on nagu ebareaalselt natuke liiga tühjad. Nii. Aga see on ka tegelikult mõistetav, sama asi jällegi võrduses GTA-ga oli ka GTA-s olemas. Opa, kõik sõitis vastu posti, ära nüüd maha lükka. Ei lükkan. Ja ei saa seda väga ette heita. Nii, rahaauto on minu ja nüüd tuleb sõidutada kuhugi garaasi, politseinikud ajavad mind loomulikult taga. Üle sõitan alati vahva, pole kenne nii sõitan. Tuleb neil eest ära sõita ja see auto garaasi lükkata. Nii, kähku sain eest ära, no see läks hästi. Samas ma ei ole veel eest ära, nii et... Ja teine punkt, mis ma negatiivsete külgede alt välja saaksin tuua, on see, et mängul puudub multiplayer. Et see on nüüd ilmselt nendele inimestele väga suur puudus, kes siis eelistavadki selliseid mänge mängida multiplayeri pärast. Mina ütlen, et see mäng töötab ka singleplayeris väga hästi ja ei kurdagi väga selle üle, aga noh... Võiks ta ju olla, et kui sa tahad rohkem möllu teha ja ka sõpradega koos möllu teha, siis multiplayer on vaati abiks olnud. Lisaks saab siin mängus laulda ka karaoket. Eks see on sõike kõrvalmissioon. Jälle saab erinevaid laulukesi lahti ja palju teid tuleb siin. Paneme teise loo vahepeal peale. Igaks juhuks vahepeal lugusid vahetama, muidu äkki kallis YouTube arvab, et ma lasin seda lugu liiga pikalt. Ja siis läheb kurjaks ja võtab mul soundi käest ära ja see oleks, seda me ju ei tahaks. Nii, palju tuleb, üks auto on veel. Okei. Noh, tule. Nüüd läheb see YouTube ajama siin päris pikaks. Ja nüüd ma siis saan tal eest ära sõita. Jah, ongi. Ja nüüd mul on... üks politseinik on seal, aga ma saan ilmselt selle ära rammida esmakõrmselt. Aga võibolla siis rohkem selle mängu peal hetkel ei peatuks, et sisu sellel missioonil siis on nüüd see, et viias auto garaasi ära, saad natuke raha. Raha ees saab osta jälle uusi autosid, uut kraami, uusi riideid. Ja selliselt see mäng siis muudkui kulgeb ja edenebki. Siin samas on ka raske, kas ma jõuan ära viia veel selle video raames. Päris pikk ring on. Ma pole isegi jõuan. Aga ma saan siit alla. Aga võibolla ei hakkagi ära viima. Näitan siis veel ka seda, et siin on olemas tänava peal sellised kohverid, mida saab korjata. Siit on mul küll ära võetud kohver. Ja see kohverites saab siis raha. Miks ära jookseta? Ma tahtsin teiga kakelda. Üled! Tagadi! Okei, nüüd tuli tagasi.
olgu pealgi, head vaatajad. Et selle koha peal lõpetan selle video ära. Kokkuvõtteks võin mängu kohta öelda, et hinnet sellele küll ei anna, olen sellega alles kuskil poole peal, pakun välja, et kõrvalmissioonid ja muud asjad vajavad tegemist, et mingisugune parget tundi läheb veel. Tegu on super hea open world mänguga, soovitan kõigil ära proovida, seda enam, et õige GTA või uue GTA, GTA 5 välja tulemiseni on siis veel aega natukene ja paras aeg, jos see mäng läbi mängida. Ongi kõik, mis sa tahtsin teile rääkida. Toots olin, toots olen ja varsti jälle.